Nasılsın? Nasılsın? It means how are you in formal way. And while you are talking to someone who are younger than you will say nasılsın? Nasılsınız? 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 This is formal way of speaking, but this is also used for elder people. While you are talking to elder people, you will say nasılsınız? İyiyim. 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 Fine or I'm fine. Ben iyiyim. Ben iyiyim. Ben iyiyim. It also means I am fine. Ben means I. Ya sen? Ya sen? Ya sen means and you. Informal way. Ya siz? Ya siz? Ya siz. It's formal way of and you. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. I'm fine too. Ben de means me too. İyiyim, fine. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim means thank you or I thank you. Or you can also say teşekkürler. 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 It means thanks or thank you or many thanks. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. It means you are welcome. Or just welcome. If someone says to you teşekkür ederim or teşekkürler, then you will say rica ederim. Rica ederim. There are other kinds of saying you are welcome, but we will learn that in the next videos.